lungdamna Laisiangtho Mt lian som ni aneu khatpan som le kuk chiang bang hang hiam chi le van tung gamin lenga wana na sem ding mi achial ding in sing tung in akwan khia wan nei pa to ki bang hi ama in na sem ding te to ni khatin tangkasan pe khat thalo ding in aki thukim khidu chiang in amau te alenga wana akwan sakhi jing sang nai kwa pol in ama pai khia a ban zuang na muna bang ma sem lo in ading mi pol khat amu hi amau te kianga no zong pai un la kalenga wana wakwan un akilom za thaman kong pe ding hi achi chang in amau te zong akwanu hi sun hun pol le ni tang nai thum pol in ama pai khelew lew a to ma bang in achal hi ni tang nai nga pol in ama pai khe ki kin na sem lo a amo kom mi pol khan mu a bang hangin sun thapai bang ma sem lo in hilai a mok ding na hi u hiam achi hi amau te in kwa ma in ko hong cha lo hi chi in atong u hi ama in amau te kyanga no zong kalenga huana wakwanon chi in achal hi ni ta vai acha u chiang in lo nei pa in sum kem pa kyanga na sem te samin la akwan no nong te a kipan in akwan ma sa te dong in ani tha u pya in achi hi nai som le khat pol akichial na sem te pa u a tangkasan pe khat chiat apya u hi tu in akwan ma sa te hong pai u a atam zo anga ding in akilam enu hi ahi zong in dangkasan pe khat beng ma anga u hi ana sep thamanu asanu chiang in lo nei pa tung a lungkim lo in aphun u hi amau te in hongkwan nu nung te in nai kha sung bek sem na pi in nisa thwa kin gimpi tol pi a sun thapai asem ko te to na ki kim sakhi achi u hi ahi zong in lo nei pa in amau te laka mi khat kyanga lom o keima in natunga athuman lo in kakam tan na om lo hi nangma in dangkasan pe khat thalo ding in keito akithukim sa hi lo na hi hiam hi na thalo sa sumla in la cha in kachal na nung pen te zong nang kong piak za ma ka penwam hi keima sum ka ut bang in ka zat theina ding hi lo a hi hiam to a hi keile kachin na te hang in hazan na nei na hi hiam achi hi to a hi chang in anu nung te masading a amasate nu nung ding hi achi hi hi in to pa lungnam na Laisiangtho a hi hi Christu to pa o na tunga phanna om ta hen